Bienvenue chers élèves, nouvelle vidéo où je vous parlerai des branches infinies. Dérivation et étude de fonctions. Branche infinie. Organigramme des branches infinies. Si la limite lorsque x tend vers a de f de x égale l'infini, on a une asymptote verticale d'équation x égale a. Si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale b, on a une asymptote horizontale d'équation y égale b. Maintenant, si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x moins entre parenthèses ax plus b égale 0, avec a qui appartient à l'ensemble R étoile. Dans ce cas, on a une asymptote oblique d'équation y égale ax. Toujours si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale a, avec a qui appartient à l'ensemble R étoile. Et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x moins ax égale b. Dans ce cas, on a une asymptote oblique d'équation y égale ax plus b. Toujours si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale a, avec a qui appartient à l'ensemble R étoile. Et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x moins ax égale l'infini. Dans ce cas, on a une branche parabolique dans la direction de la droite d'équation y égale ax. Si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale a, avec a qui appartient à l'ensemble R étoile. Mais f de x moins ax n'a pas de limite quand x tend vers l'infini. Dans ce cas, on ne peut pas conclure. Toujours si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale 0. Dans ce cas, on a une branche parabolique dans la direction de l'axe des abscisses. Si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x sur x égale l'infini. Dans ce cas, on a une branche parabolique dans la direction de l'axe des ordonnées. Si la limite lorsque x tend vers l'infini de f de x égale l'infini, et f de x sur x n'a pas de limite quand x tend vers l'infini. Dans ce cas, on ne peut pas conclure. Exercice 1. Soit f, la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'ensemble R par f de x égale 1 plus x sur racine carrée de x carré plus 1. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudier la branche infinie de la courbe C au voisinage de moins l'infini, puis au voisinage de plus l'infini. Corriger de l'exercice 1.
Pour tout x de l'ensemble R étoile, on a f de x égale 1 plus x sur racine carrée de x carré plus 1 égale 1 plus x sur racine carrée de x carré facteur de 1 plus 1 sur x carré égale 1 plus x sur valeur absolue de x qui multiplie racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. Donc, pour tout x inférieur strictement à 0, on a f de x égale 1 plus x sur moins x qui multiplie racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. On simplifie par x. Donc, égale 1 moins 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. Maintenant, pour tout x supérieur strictement à 0, on a f de x égale 1 plus x sur x qui multiplie racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. On simplifie par x. Donc, égale 1 plus 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. Par suite, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 moins 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. Et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 plus 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré. Or, limite lorsque valeur absolue de x tend vers plus l'infini de racine carrée de 1 plus 1 sur x carré égale 1. C'est-à-dire que la limite en plus l'infini et en moins l'infini de racine carrée de 1 plus 1 sur x carré égale 1. Donc, la limite lorsque valeur absolue de x tend vers plus l'infini de 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré égale 1. Par suite, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 moins 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré égale 0. Et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 plus 1 sur racine carrée de 1 plus 1 sur x carré égale 2. Par conséquent, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale 0 et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 2. Puisque la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale 0, alors la courbe C admet une asymptote horizontale, asymptote parallèle à l'axe des abscisses, d'équation y égale 0, axe des abscisses au voisinage de moins l'infini. Puisque limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 2, alors la courbe C admet une asymptote horizontale, asymptote parallèle à l'axe des abscisses, d'équation y égale 2 au voisinage de plus l'infini. Exercice 2. Soit f, la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini par f de x égale 1 sur racine carrée de x moins 1 plus 1 sur x carré plus 1. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudier les branches infinies de la courbe C. Corrigé de l'exercice 2. On a limite lorsque x tend vers 1 plus de 1 sur racine carrée de x moins 1 égale plus l'infini.
et limite lorsque x tend vers 1 plus de 1 sur x carré plus 1 égale 1 demi. Donc, la limite lorsque x tend vers 1 plus de 1 sur racine carrée de x moins 1 plus 1 sur x carré plus 1 égale plus l'infini. Autrement dit, limite lorsque x tend vers 1 plus de f de x égale plus l'infini. La courbe C admet une asymptote verticale, asymptote parallèle à l'axe des ordonnées, d'équation x égale 1. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur racine carrée de x moins 1 égale 0 et limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur x carré plus 1 égale aussi 0. Donc, limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur racine carrée de x moins 1 plus 1 sur x carré plus 1 égale 0. Autrement dit, limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 0. La courbe C admet une asymptote horizontale, asymptote parallèle à l'axe des abscisses, d'équation y égale 0, axe des abscisses, au voisinage de plus l'infini. Exercice 3. Soit f la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'ensemble R par f de x égale x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudiez la branche infinie de la courbe C au voisinage de moins l'infini, puis au voisinage de plus l'infini. Corrigé de l'exercice 3. On a limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5. Et comme limite lorsque x tend vers moins l'infini de x plus 3 égale moins l'infini et limite lorsque x tend vers moins l'infini de moins racine carrée de x carré plus 5 égale aussi moins l'infini. Alors, limite lorsque x tend vers moins l'infini de x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5 égale moins l'infini. Autrement dit, limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale moins l'infini. Calculons limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x. Pour tout x inférieur strictement à 0, on a f de x sur x égale x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5, le tout sur x. Égale 1 plus 3 sur x moins racine carrée de x carré plus 5 sur x. Égale 1 plus 3 sur x moins racine carrée de x carré facteur de 1 plus 5 sur x carré, le tout sur x. Égale 1 plus 3 sur x moins valeur absolue de x qui multiplie racine carrée de 1 plus 5 sur x carré, le tout sur x. Égale 1 plus 3 sur x moins x qui multiplie racine carrée de 1 plus 5 sur x carré, le tout sur x. On simplifie par x égale 1 plus 3 sur x
plus racine carrée de 1 plus 5 sur x carré. Par suite, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 plus 3 sur x plus racine carrée de 1 plus 5 sur x carré. Or, limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 plus 3 sur x égale 1 et limite lorsque x tend vers moins l'infini de racine carrée de 1 plus 5 sur x carré égale aussi 1. Donc, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 1 plus 3 sur x plus racine carrée de 1 plus 5 sur x carré égale 2. Par suite, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x égale 2. Calculons maintenant la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins 2x. Pour tout x inférieur strictement à 0, on a f de x moins 2x égale x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5 moins 2x égale 3 moins racine carrée de x carré plus 5 moins x égale 3 moins entre parenthèses racine carrée de x carré plus 5 plus x. Égale 3 moins racine carrée de x carré plus 5 plus x. Facteur de racine carrée de x carré plus 5 moins x. Le tout sur racine carrée de x carré plus 5 moins x. Égale 3 moins x carré plus 5 moins x carré. Le tout sur racine carrée de x carré plus 5 moins x. On simplifie, x carré et moins x carré égale 3 moins 5 sur racine carrée de x carré plus 5 moins x. Donc, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins 2x égale limite lorsque x tend vers moins l'infini de 3 moins 5 sur racine carrée de x carré plus 5 moins x. Et comme la limite lorsque x tend vers moins l'infini de racine carrée de x carré plus 5 moins x égale plus l'infini. Alors, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 5 sur racine carrée de x carré plus 5 moins x égale 0. Par suite, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de 3 moins 5 sur racine carrée de x carré plus 5 moins x égale 3. Autrement dit, la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins 2x égale 3. Puisque la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x égale moins l'infini. La limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x sur x égale 2. Et la limite lorsque x tend vers moins l'infini de f de x moins 2x égale 3. Alors, la courbe C admet une asymptote oblique d'équation y égale 2x plus 3 au voisinage de moins l'infini. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 3 moins racine carrée de x carré plus 5 égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 3 plus x moins racine carrée de x carré plus 5 égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 3 plus x moins racine carrée de x carré plus 5, facteur de x plus racine carrée de x carré plus 5, le tout sur x plus racine carrée de x carré plus 5,
égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 3 plus x carré moins 5, le tout sur x plus racine carrée de x carré plus 5. On simplifie, x carré et moins x carré égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 3 moins 5 sur x plus racine carrée de x carré plus 5. Et comme limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus racine carrée de x carré plus 5 égale plus l'infini. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 5 sur x plus racine carrée de x carré plus 5 égale 0. Par suite, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de 3 moins 5 sur x plus racine carrée de x carré plus 5 égale 3. Autrement dit, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 3. Puisque la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale 3, alors la courbe C admet une asymptote horizontale, asymptote parallèle à l'axe des abscisses, d'équation y égale 3 au voisinage de plus l'infini. Exercice 4. Soit f la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'intervalle ouvert 0 plus l'infini par f de x égale x moins 1 plus 2 sur racine carrée de x. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudier les branches infinies de la courbe C. Corrigé de l'exercice 4. On a limite lorsque x tend vers 0 plus de x moins 1 égale moins 1 et limite lorsque x tend vers 0 plus de 2 sur racine carrée de x égale plus l'infini. Donc, la limite lorsque x tend vers 0 plus de x moins 1 plus 2 sur racine carrée de x égale plus l'infini. Autrement dit, limite lorsque x tend vers 0 plus de f de x égale plus l'infini. La courbe C admet une asymptote verticale, asymptote parallèle à l'axe des ordonnées, d'équation x égale 0, axe des ordonnées. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de x moins 1 égale plus l'infini et limite lorsque x tend vers plus l'infini de 2 sur racine carrée de x égale 0. Donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x moins 1 plus 2 sur racine carrée de x égale plus l'infini. Autrement dit, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. On a aussi la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins entre parenthèses x moins 1 égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 2 sur racine carrée de x égale 0. Puisque la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini et la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins entre parenthèses x moins 1 égale 0. Alors la courbe C admet une asymptote oblique d'équation y égale x moins 1 au voisinage de plus l'infini. Exercice 5.
soit f la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'intervalle ouvert 1 plus l'infini par f de x égale x plus 1, le tout sur racine carrée de x moins 1. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudiez les branches infinies de la courbe C. Corrigé de l'exercice 5, on a limite lorsque x tend vers 1 plus de x plus 1 égale 2 et limite lorsque x tend vers 1 plus de racine carrée de x moins 1 égale 0 plus. Donc, la limite lorsque x tend vers 1 plus de x plus 1 sur racine carrée de x moins 1 égale plus l'infini. Autrement dit, la limite lorsque x tend vers 1 plus de f de x égale plus l'infini. La courbe C admet une asymptote verticale, asymptote parallèle à l'axe des ordonnées d'équation x égale 1. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur racine carrée de x moins 1. On va multiplier le numérateur et le dénominateur par racine carrée de x moins 1. On obtient limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x moins 1 qui multiplie racine carrée de x moins 1. Et comme la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x moins 1 égale 1 et limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de x moins 1 égale plus l'infini. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x moins 1 qui multiplie racine carrée de x moins 1 égale plus l'infini. Donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. On a aussi la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x qui multiplie racine carrée de x moins 1. Que l'on peut écrire limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x, le tout qui multiplie 1 sur racine carrée de x moins 1. Et comme la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x égale 1 et limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 sur racine carrée de x moins 1 égale 0. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x plus 1 sur x qui multiplie 1 sur racine carrée de x moins 1 égale 0. Donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale 0. Puisque la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini et limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale 0, alors la courbe C admet une branche parabolique de direction l'axe des abscisses au voisinage de plus l'infini. Exercice 6. Soit f, la fonction numérique de la variable réelle x, définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par f de x égale x facteur 2, racine carrée de x moins 2, le tout carré. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ.
Étudier la branche infinie de la courbe C au voisinage de plus l'infini. Corrigé de l'exercice 6. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de racine carrée de x moins 2 le tout carré. Et comme la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x égale plus l'infini et limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de x moins 2 le tout carré égale aussi plus l'infini. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de racine carrée de x moins 2 le tout carré égale plus l'infini. Autrement dit, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. On a aussi la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de racine carrée de x moins 2 le tout carré, le tout sur x. On simplifie par x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de racine carrée de x moins 2 le tout carré égale plus l'infini. Puisque limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini et limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale aussi plus l'infini. Alors la courbe C admet une branche parabolique de direction l'axe des ordonnées au voisinage de plus l'infini. Exercice 7. Soit f, la fonction numérique de la variable réelle x définie sur l'intervalle fermé en 0 plus l'infini par f de x égale x moins 2 racine carrée de x plus 2. C est la courbe représentative de f dans un repère orthonormé OIJ. Étudier la branche infinie de la courbe C au voisinage de plus l'infini. Corrigé de l'exercice 7. Pour tout x supérieur strictement à 0, on a f de x égale x moins 2 racine carrée de x plus 2. On factorise par x égale x facteur de x sur x moins 2 racine carrée de x sur x plus 2 sur x. On simplifie x et x. On obtient x facteur de 1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x. Donc, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de 1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x. Et comme limite lorsque x tend vers plus l'infini de x égale plus l'infini et limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x égale 1. Alors, la limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de 1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x égale plus l'infini. Autrement dit, limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. On a aussi limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x facteur de
1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x, le tout sur x. On simplifie par x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de 1 moins 2 sur racine carrée de x plus 2 sur x. Et cette limite égale 1. Calculons maintenant la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x. On a limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini. Entre parenthèses, x moins 2 racine carrée de x plus 2 moins x égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de x moins 2 racine carrée de x plus 2 moins x. On simplifie x et moins x. Égale limite lorsque x tend vers plus l'infini de moins 2 racine carrée de x plus 2. Et cette limite égale moins l'infini. Puisque la limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x égale plus l'infini. La limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x sur x égale 1. Et limite lorsque x tend vers plus l'infini de f de x moins x égale moins l'infini. Alors, la courbe C admet une branche parabolique de direction la droite d'équation y égale x au voisinage de plus l'infini. C'est la fin de cette vidéo. Au revoir.